Langpher constituency kepharlo Parkong abi along ta mesen me-et pen Thanthali mate Rongker karkli pon. Labangso karkli along PWD Board Chairman KAAC Longki Bey aphan haladak kedo arat atum kachoro pon alamthe lake penang an aningkan pen penang an political parties atum nangcharilo bonta Parkong abi arat atum amesen pen tovar pipon thekthe bonta non KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang kachari asorkar along Langpher constituency along arat asai keklem abang Longki Bey aphan PWD Board Chairman arpu kepek pen Parkong abi arong arat aphan kachinghon pen tovar kaselampi, lasi alangliphan kaiketa arnam along hirjume lapen kaiketa alang alongsi Parkong abi arat atum kedo pusi pherangke karju ahut haladak kedo arat atum pen nangthan pachini. Nelitum Parkong abi ahavar along ta suri hini ra ningkan ingkoi ra hini kechok aphong lo pini Rongker karkli ladak ta nelitum ta aningkanvang ason thakthak pachetondunsi arklidunlo. Lasi nelitum laso ahavar along pining an pen ke ning arong ning aje pensi laso ahavar Rongker alonglo, lasi ning arongpiklo. Tapi pining an abang ke Dr. Tuliram Ronghang alangli CEM sir kematha keme pen ajok alangli MoS nangchetoklo, monsam nangvanlo, kadokave suluk sodak aphan nangpangsampijinlo, lasi laso ahavar ta pining an ke ingsamjin pen Rongker arklidun alongsi dak arong arat ta ning arong pensi alangliphan chorolo. Lasi nelitum ahin pen ako non pining an abang ke laso ahavar majok ta nanglang abang ave, madu asorkar ta, madu arleng kethe ta, lasi pining an abang ke Tuliram Ronghang, Dr. Tuliram Ronghang alangli kechari an pen ke ladak tovar ta nangpi pangchenglo, an pen Longki Bey alangli board chairman longlok pen alangli ladak tovar nangpiphit, lasi non nelitum kedam kevang motor gari cheleng long pangchenglo pining an pen ke, lasi alangliphan ta chorolo, lapi apen MP Horen Sing Bey aphan ta alangli nangcherapdun apot alangliphan ta choro parlo, lasi ansose nelitum apirthe rengdok rengni kedo longji aphan, ansose Rongker rong-op aningkanvang ta parkli longverji aphan pen isi alam Longki Bey board chairman alangli aphansi nelitum Parkong abi apirthe arat abang ke kopima kemesenji atovar nang-ejaponji alangliphansi hodai ta cholangding, alangliphansi Parkong abi arat ke kaiketa alangli alongsi dolo, alangli kopima kejaponji si nelitum abang ke cholangdinglo, alangli nap ma nang-ejaponji lasi nelitum ke kaiketa dodunlo. Tum Parkong abi Tokbi arong nelitum ningkan isek pen pining chot kali, aningkanvang sitame nelitum la Arkoi tarik 5 mate niphai 5 lapuson nangklem kecheng pen sitame nelitum paplut pin klem ponbomlang, lasi pini nelitum labangso a-Rongker arong-op nelitum vumut vokan aput ari dam mesen nelitum pini karkli kaphojo pon ke lahenlo, nelitum kechengsi ke Hemphu se ponlo, Hemphu puthe pusi pulo, lapen laso pen rong arnam nelitum la Jakong Horang Tir aphan pusi rong arnam en ponlo, akli ponlo, aputsi pilo, laso pen nelitum than aricho ta aputsi pilo, lapen ladak aroi arnam, ajeng arnam, Longboi, Ruire, Ronganglong, lapen hala Barelong, Chopna, Ramphi, Barelong, lahaisi nelitum akli ponlo, lasi vumut vokan sitame kaduk ta mesen, methe asonsi theklong, lasi nelitum piningkan non kevangji aningkan kimi nelitum choklem chodam sa mining arong pen nelitum choklem chodam longji lapen rong kladak rup kladak pusi ning chethe pon dolo lapen ning thepiklo, lasi pini nelitum thihek. Pini ningkan 25 an thakthak lo nelitum labangso Arkoi tarik 5 nelitum laso a-Rongker keklem ke, lasi pining anta vumut vokan ho kecheng pen ateng asonsi chethek ponlong, lasi pining thot ta la athok ajir kepali aput ari do-an sitame me-et, lasi non kevangji aningkan kimi sitame puthot rengdok rengni si dolongji bon pusi neli ahin pen ta matha, lasi ansose arnam ahirjume ta chohang ponlo, lasi thihek pen ke neli la-ansi ingtonikoklo. Nanglitum arong kevang bom ahut, ningkanvang ason kalidet tovar hai them muchot asonsi theklong, lasi komat akerap pensi kelong pon-iklo? Sar Longki Bey si nangkerap pu alam le he. Lasi tovar asapso me muchotlo tumi pen pini an abang ke. Lasi kevangji aphan sitame alangli sitame kemesen atovar do tahai. Oh. pusi neli ning thelo. Non nangkeleji ingdeng 48 Karbi Youth Festival ketalon ponji pini Taralangso Karbi People Hall along terikam amei keseng pon. Bangso amei along KCS ameiphu Chandra Sing Kro pen mei chepemphu ponsi mesen pen Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon ponji aphan terikam amei along MLA Bidya Sing Engleng aphan meiphu, abarim EM Surjya Rongphar aphan dun meiphu, MAC Richard Tokbi aphan kungchungbang, Daniel Bey aphan rapchungbang lapen penang an atum aphan kacherap kachetudunji aphan arpu pek ponsi KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, EM, MAC lapen MLA atum aphan Chief Patron arpu pek ponsi bangso ingdeng 48 KYF ketalon ponji aphan terikam amei keseng mesen pen pachun pon. প্ৰত্যেক বছৰকৈ মানে এবাৰতো অলপ বেলেগ হ'ব। আমি কাৰ্বি ইউথ ফেষ্টিভেল তাৰালাংচ' কাৰ্বি পিপল হল, প্ৰত্যেক বছৰ আমি কাৰ্বি যুৱ মহোৎসৱ তাৰালাংচ' এইটো আমি চেলিব্ৰেশ্যন কৰি আহি আছোঁ প্ৰত্যেক বছৰে। কিন্তু এবাৰ আগতকৈ অলপ ডিফাৰেঞ্চ আপোনালোকে পাব, পাৰ্থক্য এটা পাব। ইয়াত পাৰ্মানেণ্ট বস্তু কিছুমান আপোনালোকে দেখা পাব। একমডেশ্যন, বিশেষকৈ একমডেশ্যন ইয়াত আপোনালোকে দেখা পাব। আৰু লগতে ইয়াত আগতকৈ অলপ ইয়াত লাইট ছিষ্টেম অলপ অসুবিধা হয়। এইবাৰ গোটেইখিনি ইয়াত যিমানখিনি হাইমেক্স পাৱাৰ লাইট আছে, সেই গোটেইখিনি ইয়াত আমাৰ জেগাত জেগাত আমি গোটেইখিনি সেইটো আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ তৰফৰ পৰা সেইটো ব্যৱস্থা কৰিছোঁ। আৰু যাতায়াতৰ অৱস্থা আগতে খুব বেয়া আছিলে আৰু ঠেক আছিলে, সেই গোটেইখিনি ব্যৱস্থা আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ তৰফৰ পৰা এতিয়া কৰা হৈছে। এই উদ্বোধনী অনুষ্ঠানত বিজেপি হিচাপে কাক আনিব? এইটো কেন্দ্ৰীয় কমিটিয়ে জানিব, এতিয়া KCS central কমিটিয়ে জানিব, এইটো সিদ্ধান্ত ল'ব। কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা চেলিব্ৰেশ্যন নহয়, কাৰ্বি কালচাৰেল ছ'চাইটিৰ পৰা, আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা আমি সহায় কৰিছোঁ, আমি সহায় কৰিছোঁ। Lake central committee pima nangtum keperai lang koteng. Joyanta Rongpi aphan le hang ta, Biren Singh aphan le hang ne, Khorsing Ingti aphan le hang ne, mate Himanta Biswa Sarma aphan le hang ne, komat aphan le hang ne, alangtum aling le hang ne. Mate nephan le hang ne, chini jaro. La 16 Nomati constituency keparlo Jitor Tokbi arong arat atum setame aningkanvang ason thakthaksi penang lethot setame Chongkan Rongker karkli pon. Than thili mate boundary wall kavedet ajok Jitor Tokbi arong arat atum setame cho-arkli chophejoji aphan anta kesung kachechak nang. Lapen Jitor Tokbi arong arat atum non amat Autonomous Council ahin pen Rongker boundary wall non laso chiklo amat nangpivek nangpo pusi Jitor Tokbi arong arat atum pherangke karju ahut ning kipum alamthe nangpachinidun. Lapen memorandum alo sitame council aphan pipajir damlo. Ningkan hini aphrang pipajir damlo. Bonsitame thangnat council ahin pen akerap nangpipe pusi nangpachinidun. Lasi non amat prapjin pen Rongker than thili lapen boundary wall nangpi nangpo pusi sodak pen nangpachinidun. Howraghat pen Longboman Rongphar, PK News Karbi Anglong. Te dak nelitum ke Jitor Tokbi arong. Pen te Rongker amen ke Chongkan Rongker. Chongkan Rongker. Lasi ningkan phokep ra phokep artek lo non. Nelitum hidi ajo si nelitum Rongker ikbom. Lasi sorkar hem ta nelitum memorandum pini pido, non putam nelitum. Laso boundary wall punoi, Rongker ki punoi nelitum longji la. Lasi nelitum chiningrilo. Sorkar ahin pen la Rongker a boundary wall pen longji aphan, longji chiningrilo. Nangtum komat aphansi boundary wall ke, ne, ke la, Ritesh Singh aphan. Ritesh Singh aphan. Komantu ningkan iklo nangtum? Ningkan hini bang iklo. Sitame nangpipela? Nangpipela. Non puta nangtum hidi ajo si klem ikbom la? Hidi ajo si klem ikbom la. Puji pulang de, itum bang ta. Ancha akhalo ni itum bang. Nangtum ke aningkan manta hidi ajo si. Hidi ajo si, mane arsi bom la. Hidi ajo. Lang pen chenglok lo. Chelak ke boi kisu. Ha, nelitum itaka Jonghar Terang arong ke sengkeng ke 1945 son. Silhompur pen si vanglo. Sita nangsenglo, si ladak. Itaka pulum ahom alam si damdin. Anti mia abi adung si nelitum dak nang dolo, thak lo, kadokave lo si rong solai lo. Halaso ke don 15 ave. Non goi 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 ke non ke don 16 ra soksi me plengtanglo. Si so arong ke arong ota mane halaso ke adon ta komri amat adim ta jahat hata keklem nam ta choi kilo non mang kaleng ta nangchan bomlo, adim ta ave bomlo, longle ta pio bang ave, jada bang ave amat jahat ha keklem nang ta pare. Si sorkar ahin pen ta pini ration facility long pu ta adu karjulong bomlo. Seta ha facility nelitum ke longlelang, non pu ta longlelang. Pen ke ako nelitum ke pelda Rongker kali, ladak nelitum ke hujum jum Rongker. La si kepathe. Si non nelitum la longle hi-i tong ho, la pini ase su amokha si kepathe. Pelda Rongker atum ke bang ajo chariji keklemji, je nelitum ke Hartarang adin pen ta atum korte bang thom adin pen ta so klem bom, klem bom lake asadu saikha atum aphansi, Chinthong asar aje pilo, aso sa atum aphansi, bekar asar ta ho, pine na aman ta hok lo, pen pu ta asonsi suli bom. Pen ke ala alanglitum kevang ke kesoma atum ke ha Lumbajong pen vang atum ta do, Langlokso pen kevang atum ta do, Misilongjon pen vang atum ta do. Rilok non hala Kurhem asor ke Misilongjon asor lo. Amen binong ke saret kru pulo. Amat dak kani amohor, hor amohor pine dak habe do ahut, klem abang lo, klem lo amatsi saret kru abang pupedetlo. Ladak Jongkhar Terang arong aningkanvang ta hidi chetong arkli bom ma? Oh, hidi si arkli nangkok lo pu, dang lo si arkli bomlo. Government pen thang kerap avelang? Avelang. Boundary wall lahai katu ta avelang? Ave. La boundary wall aphan memorandum alo pidam ma? Aphrang pidam lang langlo. Seta toklempo pulo mang ke longle. Then okor la dede asontin de lapu. Hala ICDS atum ta nelitum aphan hem nangkimpipo pu pa nangvang pame pame po alongle pun tekangpo anke fitting samri. Non hem, non December chiklo ta vang. Ata koson pen klemkle lason dingja. Si ta non dak nelitum lapu pen khaini nelitum dak atum pen Karbi. Ako pen ta Tiwa atum ta khelo atum kali ha Doboka pen kevang atum, pen ha Kutwatial Sadiali pen kevang atum, pensi nelitum kedobom ke, kecho kejun kadokave ta isivet, kithi kejang, amu puno, jema ta nelitum pasirapet, lapu bang ta, juno por ke nelitum kipu aling, nelitum chere kaling, chirong kaling, ta nang chirongdun bom, nang chirongdun bom, chujun chuku puno, adam sar puno, bahu, don terong karting puno, pini akam ta nangklemdun bom, nangting nangtingdun bom. Seta nelitum hala Setor Tokbi arong ta ho pu, Rongkimi dong, aphrang Thoi Sorong pu. Non si Rongkimi arong pu cho, Thoi Sorong doni non thom arong bari nelitum halo. Thanak dengsi pen kevang, Honapur thanak dengsi, Honapur kevang nelitum ke dam pu tum ke. Seta ke aleng kepangrum nangkok lo. Langperen thu pen kesoman atum mang. Rong keseng kadokave ke rong sarang itum aphan nangthan un-e lo. Lasi kalang ladak la ason ason facility government pen ke la Rongker than pu ke non mat ke avepin na. Laso aphan ke neli ke council akengri pedam bom pusitame longlelang. Thik lason mo pen la rong asar ta thanlo, jo ICDS ahem ta nangji pulo. Ta laso ahem ta non anta penang ana apor damlo, anta survey bom amat kipi abang avelang. Lasi nelitum kadokave la nanglitum news a through pen kadokave la council aphan chiningriji ke, dak nelitum aphan sitame eson dak la Rongker aphan, koi, Rongker aphan aphan kadokave rat adon tin aphan le rap un-e pusitame la jongsi kerap dolo pulo tangte, anso si akimi do-i pusi nelitum council asor aphan chiningrilo. Lapen ke isi alam abang dak nelitum ke khaini pote majo mo pen ta thanlo. La khaini sitame nelitum ha kecheng pen kosonsi kedo ma. Labang ke nelitum kaita chegu chekam alanglitum kesung keboi kadokave sitame nelitum le kesung keboi pusitame kecho tame kejun ahut sitame kadokave sitame nelitum isivet chedam sai chevang sai pen choklem rep chodam rep ason mane la kacherap abang ke ha pen ta do. Non mate dolo lahai ke. Kehini buan.